Nej saib peb Hmoob nyob rau lub neej tam sim no, cov me nyuam ntxhais zaum no xwb los lawv yeej mus ua liaj ua teb thiab raws li qhov nej pom ntawm no yog ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, peb Hmoob lub neej mus ua liaj ua teb. Raws li qhov nej pom ntawm no na, tus loj tus me los ev nra tag nrho, tsis muaj ib tug tias yuav tsis ev li. Nej nres ntawm nej me nyuam ntxhais, nres tig lawm pem no, aib thaij nej. Kuv nrog cov me nyuam yaus no tham tias lawv yuav mus ua dab tsi, nej mus ua dab tsi os? Nej yuav mus pem teb los? Ua li cas me me tas npov los twb ev nra lawm thiab. Tus no tseem nqa ib luaj kaub ntawm tes thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws yog lom zem thiab zoo saib kawg tuaj txog pem toj siab pem no. Ho tus me nyuam tub me me ntawm no los nws tseem ev ib nra li qhov nej pom ntawm no thiab, nws ev lub pob tawb nyob rau hauv. Es nej mus ua teb nplej los ua teb pob kws no niam ntxawm? Nej pais ua teb nplej los? Ces nej, cov no yog neb cov me nyuam tag nrho los? Cov no yog neb cov me nyuam tag nrho, nej sawv daws mus pw nram teb los yog li na? Nej mus tsawg hnub nej mam li los na? Los, li ntawd los mas. Tus me me ntawm no los ev ib lub hnab thiab na. Nyuam Hmoob nyob rau pem toj siab. Tus no nws nqa ob tug ceg hlau no tej zaum yuav mus ua lub kos no tej zaum, los xyov coj mus ua dab tsi. Me nyuam Hmoob nyob rau toj siab ces lawv lub neej ua liaj ua teb ces nyob li qhov nej pom ntawm no xwb. Nej mus ob peb hnub nej mam li los. Tus me me no xwb los nws twb tseem khuam ib lub hnab mus puag pem teb thiab na. Peb Hmoob lub neej nyob rau puag pem teb zoo li no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Pais lawm lauj, me me los yeej tsis tau so li na. Tus me nws tsum ev raws li qhov me, tus loj tsum ev raws li qhov loj.